Ya yal te sbihile recuperación. Pero una de las cosas más importantes te bin a te ya sk'an ya jk'anbeytik te Diose, ja' te ja'uk ya yak'uk o ya yak' ya xjajm te jsitike. Ya ka'iytik ta sjach te yantik vuelta te jnopojtikix talel te sk'op te Diose. Ta sjajchibal te Diose lom t'ujbil la spasotik. Pasbilotik yu'un ta skuenta espíritu ta najil toj a. Pero ta skaj te bin ut'il ay binti la jkatintik, amados hermanos, lajotik ta la jkatintik te binti ma xtuun ta sit te Diose, la jkich'tik tikunel kojel talel, yu'un ya kich'tik chajpanel li'i, yu'un ya ach'ubenotik a, xcha'mojotik bahel ta sit te Diose. Pero amados hermanos, ta najilal yak akilbetik bin yilel yutsilal, bin yilel smuk'ul, bin yilel st'ujbilal te ya'tel o spisil te binti spasoj te jtatik Diose. Pero ta ora ini, amados hermanos, ta skaj te problema, chamel, mel-o'tan, ta skaj te mulil, ta skaj te bayel binti talix ta jtojoltik, ay bayel vuelta ma ba ya jtajbetikix ta ilel yutsilal te Diose. Ja' yu'un bayel vuelta ya xlaj sbujts' ko'tantik ta slehel te sk'op te Diose. Ja' yu'un bayel vuelta ya xlaj stse'elil ko'tantik ta spasbeyel bahel te ya'tel te Diose. Pero te salmista ya yalbotik: Jambon jsit yu'un yakuk kilbey yutsilal a te ley awu'une, xchi. Ja' yu'un yakot ta yalel ja'bil 2021 jk'anbeytik Dios te yakuk sjambotik te jsitike. Yu'un jichuk ya jtajbetik ta ilel a te yutsilale. Yu'un jichuk ya jtajbetik ta ilel xan, amados hermanos, bin yilel te yutsilal te Dios te ya kich'beltik ta muk'e. Ya xk'axotik ta Zacarías capítulo 4, verso 10. Bi yu'un te ja' bayel sk'oblal te ya xjajm te jsitike, amados hermanos? Yu'un me jich ya jtajtik ta ilel a te bintik chajpanbil yu'un Dios ta jtojoltike. Ya yal Zacarías 4:10: Te mach'atik la sp'ajik te sk'ajk'alel te tut sjajchibal te ya'tele, tse'el me yo'tanik yu'un k'alal ya yilik te plomo ta sk'ab te Zorobabel, te xchije. Ta kaxlan k'op ya yal: Spisil te mach'a la smulan te o la yalbe wokol Dios yu'un a te k'alal la tut o jxuj te bin a'be yu'un a te Diose, k'alal bin ora ay bin uts ya xtalix ta stojol a, xchi. Ya me yalbe wokol Dios yu'un, xchi. Ja' yu'un, amados hermanos, aunque tut, aunque jxujt, aunque ma ba muk' yilel te bintik ya'beyejat te Dios te yak awa'iy aba te ja'ate, pero ta sit te Diose lom muk'. Ta sit te Diose lom bayel sk'oblal te bintik ya'beyejotik te Kajwaltike. Lom bayel sk'oblal, lom bayel sk'oblalotik ta yo'tan te Diose, kermanotak, ma jna' teme ma ba ya xchuk sba ku'une. Tal vez ta ay bayel mach'a mayuk atuk te ja'ate, ma xtujunat, ma xtojobat, ilawil te akuxlejale, ma bin ora ya xlekubatix, ay xchi te contrae, kermanotak. Pero te Diose, amados hermanos, ay bin yak yilbelotik te ay ta jtojoltike te lom bayel sk'oblal. Ma jna' teme ya xchiknaj, amados hermanos. Tal vez para los demás ya no tenemos remedio, no tenemos compostura. Pero para Dios, amados hermanos, es este hombre que es pecador, para Dios algo ve en mí que ni yo tal vez estoy alcanzando a ver. Es por eso, amados hermanos, que en este año del 2021, que es de recuperación, muy importante que le pidamos a Dios que nos abra, que nos recuperemos la vista, amados hermanos, para poder darnos cuenta cuán cosa hermosa el Señor ha puesto en nosotros. Para poder, amados hermanos, seguir, porque si no, toda la vida, ma xtujunonix, ma xlekubtesel, ma mach'a xu' ya spasbon, ya stojobtesonix, yu'unix lajonix a. Yu'unix jich ya xlajonix a, ma jna' ma jich ya awalik, amados hermanos, o ya awa'iyik. Ma ni wa'iyik bin ora xlekubonix a, yu'unix jich ya xchamonix bahel a, xchijotik. Pero te Diose ya yal, ay to bin ya kilbel ta jtojoltik te Kajwaltik. Ya xk'axon ta ora ta yan versículo, kermanotak. Jich ya yal te Santiago capítulo 3, verso 2 k'alal ta 3. Jpisiltik bayel vuelta ya xjelawotik. Teme ay mach'a ma ba ya xjelaw ta k'op, mero lek k'ojem ya xju' yu'un skomel spisil te sbak'etale. Teme ya kotsesbetik freno ta ye te kawujetik skuenta yu'un ya yich'otik ta kuenta a, jich ya xju' ya tojobtestik skojtol a te sbak'etale. Awa ya, kermanotak. Te yak' o te kak'tike, kermanotak, lom tut, ma jna' teme jich ya awa'iyike. Mach'a ya sna' te tut te ye o te tut yak'e. Ay ba mach'a ya sna' te tut te tut yak'e. Ja' te ya yal te sjun te Diose, lom tut, xchi. Pero ja' me bin tut ini, amados hermanos, teme chopol bin ya yale, spisil ya sbolobtesbey skojtol o stejk'el te winike te antse. Pero teme ya xju' yu'un stsajtaybe sbaje, teme ja' te yak' ya xju' skombele, spisil t'ujbil bin ya xk'ot ta stojol te sbak'etale. Jichotik ta sit te Diose, amados hermanos. Ya ka'iy jbajtik lom tutotik, pero ta sit te Diose bayel bendición bin chajpanbil yu'un. Ya xk'axon ta ora nax, ya kiltik xan bin a te tute y te bin muk' ya snike. Ma jna' teme ma ba ya xchuksbe sba ku'une, amados hermanos. Kiltik ta Santiago capítulo 3, verso 4 k'alal ta 5. Ja'nix jich te barcoetik, aunque muk'ik sok ya xtenotik yu'un tulan ik', ta skuenta te stut timonal ya xtojobtesot ta bejel yu'un te mach'a yak ta stijel, ja' chikan banti ya sk'an ya xbajt. Ja'nix jich te kak'tik tut nax, pero bayel ya stoy sba ta k'op. Ilawil, jxujt' te k'ajk' te ya schik' te muk'ul toyem te'etike, xchi. Amados hermanos, te k'alal ya xjajm te jsitike, te k'alal bin ora ya kiltik te bin tute, ma ba jich ya awilix te bin smuk'ule, sino que muk' yak awilix. K'alal bin ora jajmenix a te jsitike, amados hermanos, espiritualmente, k'alal bin ora ya jk'ambetik te jtatik Dios te yakuk sjam te jsitike, ma ba jich smuk'ul yak awilbeyix te bin ut'il a te tute. Repente te banti jutsulexe tut ya awilik to. Pero te k'alal ya xjam te jsitik espiritualmente, ma ba jich smuk'ul ya kiltik te bintik tute, sino que muk' laj ya xk'otix o muk' ya jtajtikix ta ilel, jich te bit'il tut timón te xchije. Tut yilel te timone, pero ya xju' snikbel muk'ul barcoetik, xchi te sk'op te Diose. Ya xk'axon ta ora nax ta yan kermanotak, jich ya yal ta Primera de Reyes capítulo 17, verso 13. Jich jalbot yu'un te Elías: Ma xiwat, bajan, chajpana te bin la awalixe. Pero ja' najil pasbon pejchuk tut pimil pan a te harina ay awu'un, ich'bon tal, patil yak apas te awu'un sok yu'un te awale, xchi sk'oblal. Jich jalbot yu'un te Elías: Ma xiwat, bajan, chajpana te bin la awalixe, pero ja' najil pasbon pejchuk tut pimil pan, xchi. Ich'bon talel y patil yak apas te awu'une, yu'un sok yu'un te awale, xchi. Amados hermanos, te ya ka'iy jbatik, pero te jo'on te ayon ta stojol te Diose, lom tut, ma muk'uk te ka'tele, mayuk sk'oblal yilel te bin a te ya jpase, ja' yu'un o ya jtutubtes jbatik. Ya jpas jbatik minimizar te ya ka'iy jbatike, amados hermanos. Jich ya ka'iy jbatik te bin ut'il te ma xtujunotik ta sit te Diose, ya ka'iy jbatik te ma wayuk sk'oblal lek teme ya xboon o ma xboone, como mayuk lek sk'oblal te ka'tele, pero ya kiltik ja' ini te bin k'ot ta pasele. Ma xiwat, xchi sk'oblal, bajan, chajpana te bin la awalixe, pero ja' najil pasbon jpejchuk tut pimil pan a te harina ay awu'un, xchi. La jna'tik te sk'oblal te ants te la yal te mayukix bin ay ku'un, ja' xan y jxujt' harina y jxujt' te ch'in aceite te xchije, ya jpas jwe'kotik sok te kale y patil ak'a lajukonkotik, xchi te ta yo'tan te antse. Melel como makal te sit te antse, ya yil te jxujt' xanix te bin ay yu'une, pero tal te jalwanej yu'un te Diose la yal: Pasa te bin la awalixe, xchi. Pero ja' najil xawa'bon jwe' te ch'in pane, xchi. Chajpanbon te ku'une, ay awa'y, amados hermanos. Ya ba jpastik, amados hermanos, ya ba xju' ku'untik te jo'okotik ya kich'tik k'ambeyel te teme ay bi jxujt' xan awu'une, pero teme ay jxujt' awu'une, a'bon jo'on primero te xchiuk te jalwaneje. Repente jich niwan ya jpastik euk te bin ut'il te antse. Pero es que mayukix. Ja' xanix ku'un ini y teme laje yu'unix ma ba ya jtax bin ya jwe' jtuunkotik abi, ya xchamonkotik, ay wan xchihotik. Pero te ya kiltik te sk'op te Diose, chajpanbon najil te waj te yak awa'bon jwe'e y patil yak apas euk te awu'une, xchi. Te antse ya yalix te mayukix yu'une como makal te site. Yan te jalwanej yu'un te Diose le jamal sit yak yilbel te ma ja'uk xanix jxujt' te harinae, ya sta ta ilel te jxujt' harina te ya yilbel te antse, uts te ay a te ta stojol te Diose, ja' yu'un jich k'ot ta pasel. Pero bin ut'il la sta ta ilel te jalwanej yu'un Diose, como jambil sit yu'un stukel te Kajwaltike. Yan te antse ma to ba jambil a te site, ja' to k'alal la spas te bintik jalbot yu'un te jalwaneje, la yil te bit'il mayuk bin ora laj te harina, mayuk bin ora laj te bintik la schajpan a te ch'in waje, como la sch'uun te sk'op te Diose. Ja' nix jichotik ta ora ini, amados hermanos. Ya ka'iy jbatik, pero mero tut ya kak' jbatik ta sit te Diose, o mero tut ya kak' jbatik yakotik ta snopel woje sok ta culto yu'un ach'ix kerem. Ma xap'aj, o bayel bin chajpanbil yu'un ta atojol, pero ja' nax te ma to ba jtajotik ta ilele. Pero bin ora ya jtajtik ta ilel, ja' te k'alal yakuk sjambotik jsitik te Diose. Y ja' ja'bil ini Dios nok'o yalbel, ya jk'an ya jsutbat talel, o ya jk'an ya jcha'jambat te asit te bintik wojchajey majkemix talele. Quiero abrir tus ojos. Quiero que recuperes tu vista, xchi me jk'oplaltik, amados hermanos. ¿Y de quién va a depender si sí o sí? Jo'otik. Ya kiltik ta Primera de Reyes, capítulo 18, verso 44. Ta 18:44, jich ya yal te sk'op te Diose: Jich jalbot yu'un te Elías, ma xiwat, ja' nix te versículo bajan chajpanbon te bin la awalixe, pero najil ya xk'axon ta ora nax ta yan. Jich ya yal, ve Efesios capítulo 3, verso 8: Te jo'on te pek'el ayon yu'un spisil mach'atik ch'ultesbilik, a'boton te yutsil majtanil ini, ja' te ya kalbe te jyanlumetik te lek yach'il k'op yu'un te jk'ulejaliletik yu'un Cristo, te ma xju'ik ta ajtayele, xchi. Jo'on te pek'el ayon, xchi te jalwaneje. Jo'on te pek'el ayon yu'un spisil mach'atik ch'ultesbilik. A'boton te yutsil majtanil ini, ja' te ya kalbe te jyanlumetik te lek yach'il k'op yu'un te jk'ulejaliletik yu'un Cristo, te ma xju'ik ta ajtayele, xchi. Ya ya'iy sba te tute. Ya ya'iy sba te jich wan te bit'il, ya ya'iy sba te bit'il jo'otike. Pero ilawil binti ya yal a, a'boton, xchi. Te yutsil majtanil ja' te ya kaltiklanbe te jyanlumetike te bin yilel yutsilal te Kajwaltike, xchi. Amados hermanos, jich te k'alal ya xjam te jsitike yak apas reconocer tutum, pero lom bayel jtuk ta stojol te Diose. Bayel bin ya xtujunon a te ta sit te Diose, xchihukotik me ta yorajil, amados hermanos. Como teme spisil ora ma xtujunon, spisil ora ya kaltik ma bin ora ya xlekubon, hermanos, yu'un jich ya xk'ot ta pasel a, na'a me te ay bintik k'alal ya xlok' ta aweje, bit'il la jnoptik nax, te awak'el lom tut, pero teme t'ujbil te bin ya xlok' ta aweje, spisil bendecido te awak'etale. Teme ay bintik chopol ya xlok' ta aweje o ta awak'e, spisil me ya sbolobtes te awak'etale. Y ja' nix jich teme mayuk bin ora yak awal te t'ujbil k'op ya xlok' ta aweje, hermanos, spisil ora jich ya xbojotik. Juan 6:9, jich ya yal xchajol te sk'op te Diose. Li' ay jtuhl kerem te yich'oj 5 pehch pan pasbil ta cebada sok cha'kojt bik'tal chay, ay ama awa'iy, bik'tal chay, xchi. Pero tik'bal a ini yu'un te ipal ants winiketik, xchi. Teme ay ya ka'iytik te sk'op te Diose, amados hermanos, te k'alal Kajwaltik yak ta behel ta yalel te sk'op te Diose, la yalik te jnopojeletike: Ki'bilix, ja' lek te yakuk atikuni sujtel ja' ants winik ini, ak'a bajtukik ta snajik, xchi. Como bin k'an ka'beytik swe', xchijik te yantike. Bin wan k'an ka'beytik swe' stuunik ja' ants winiketik ini, xchi. Pero k'alal, amados hermanos, ay la jtuhl te jalwanejetike, la yal: Ay jtuhl kerem te yich'oj 5 pehch pan pasbil ta cebada sok cha'kojt tut bik'tal chay, xchi. Yak ya me yalbel te tutike. Pero bin tik'bal a ini yu'un te ipal ants winiketike, xchi. Te jalwanejetik, te sjokinejik te Kajwaltik Jesús, te k'alal yak ta behel ta sba te balumilal, yak yilbelik, yak ya'iybelik bin ut'il ya xchol sk'op Dios te Kajwaltike. Pero ma ba jajmen al 100% te sitike. Ma to ba jajmenik a te sitike, ja' yu'un la yil: Ay, li' ay tut keremi. Yich'oj la, bi xchi, yich'oj la 5 pehch pasbil pan o pasbil cebada, te xchije. Jip a tut 5 pehch pan yich'oj, xchi. Y yich'oj ta yala chay. Pero ma ba ya bin butik k'an jmak'lintestik a, ja' bayel ta tul ants winik ini, xchi. Pero bin la yal te Kajwaltike: Ich'aik talel, xchi, ma ba la yilbe te stutile, ma ba la yil te jo'ebe, ma ba la yil te cha'koj te ala chaye, sino que ja' te bin yak yilbel stukel te Kajwaltike, muk' te binti yich'oj te ala kereme. Bayel te binti skuchoj talel te ala kereme. Yan stukel te mach'a ma to ba jajmen te sit jich te bit'il jo'otik ta ora ini, yak ja' nax la yilik te jo'ebe, ja' nax la yilik te che'be, pero k'alal ya kiltik, amados hermanos, te Kajwaltike la sk'opon te Diose. La jchiknaj ta ilel te bayel p'ojl te pan, bayel p'ojl te chaye, como, amados hermanos. Ja' yu'un bayel me sk'oblal a jiche, kermanotak, te yakuk jk'ambeytik Diose, jambon jsit. Jambon me te jsite, kuxul Dios, abre mis ojos. Abra, por favor, mis ojos, te xchi'ukotike. Hoy es tiempo, es este hermoso año donde el Señor nos permitirá recuperar todo lo que se nos ha ido, todo lo que hemos perdido, todo lo que el enemigo nos los ha robado, amados hermanos. Y una de ellas es la vista. Uno de ellos es la vista, nuestros ojos espirituales, amados hermanos. Tal vez tú digas: "Pero si, amado hermano, yo veo, camino y trabajo". Sí, gloria a Dios por tu ojo que ves, pero hablando espiritualmente. Muchas veces vemos lo pequeño, como veían estos hermanos. Solo un muchacho trae cinco panes y dos pescaditos. Dice: "Pero ¿y cómo hacer para que demos de comer toda esta multitud?". Pero si vemos, amados hermanos, el Señor no solo veía cinco, no solo veía dos, sino veía muchas bendiciones ahí. Y eso es lo que nos está pasando a nosotros, tal vez, amados hermanos, o eso es lo que a algunos nos pasa en tiempo actual. No vemos realmente cuánta bendición tiene el Señor preparado para con cada uno. ¿Quién vive? A su nombre. Ya ba xu' ya jmaj jk'abtik, amados hermanos. Estamos seguros, amados hermanos, de que el Señor no ve, no es que no quiera ver, sino que no solo ve lo que realmente eres hoy, sino que hay algo más grande que Dios ve en ti, que nosotros nos falta entender, que nosotros mismos nos falta darnos cuenta, amados hermanos. Vemos Lucas 21:2. Sok la yil jtul pobre, meba ants te la yak' ochel cheb tut cobre tak'in, te xchije. Para los que miraron, la mujer que pasó al altar del Señor, al alfolí, solo dio dos. Chapij tut, xchi te sk'op te Diose. Cobre la yotses a ta smajtan te Diose. Pero te ta sit te Kajwaltike, amados hermanos, ma ba cheb nax, ma ba tut, ma ba cobre te la yak' te ta, amados hermanos, es que ma ja'uk ya yil Dios te bin a te tute, sino que k'alal, amados hermanos, ma ya xchuk sba ku'un ya ka'iy, pero espero te ma ba ya jpas confundir. Cheb la yak' te antse. Como jip a te bin ay yu'une, te antse la yal te spisil te bin ay ku'une ya kak', porque mayuk bin yan ay ku'un, pero ya kich' ta muk' te Diose, xchi. La yak' spisil. Pero ta sit te ants winike, tut cheb y cobre te la yak'e. Pero ta sit te Diose, muk' te bin la yak' te antse. Ja' te ya jtatik ta ilel, amados hermanos, ta jsitik te jo'otik te ma to jamen te vista espirituale, tut te ya kiltike, tut chewan te ya kilbeltike, pero ta sit te Diose bayel to. Repenta te Diose, amados hermanos, ay ya'beyotikix te bendición ta ora ini, y nosotros ni lo estamos disfrutando. ¿Por qué? Porque nuestros ojos, amados hermanos, falta que se nos abra. Tal vez Dios tiene una enorme bendición ya dado a nosotros. Recuerdo a mi amado pastor platicando con él. Pastor, le digo yo, y así. El Señor te ha bendecido, pero no lo estás disfrutando, me dijo. Y lo reconozco. Pero hoy, este año, amados hermanos, tal vez usted también, el Señor te ha bendecido de gran manera y no lo estamos disfrutando. Pero ¿por qué no estamos disfrutando? Porque, amados hermanos, aún nuestros ojos no están abiertos. Pero pidámosle que estamos en este año tan hermoso que nos ha dado, nos ha regalado el Señor, para que se nos abra esos ojos y podamos realmente disfrutar cuán bendición el Señor ha dado para con cada uno de nosotros. ¿Cuántos dicen amén? ¿O no han recibido bendición? Bendición el que aún nos ha dado la vida el Señor. Te kuxulat ta ora ini, amados hermanos, es una bendición. Muchos han muerto por COVID, pero usted y yo, bendito sea el Señor, nos ha bendecido aún con la vida. Los que ya se fueron, el Señor sabe el porqué. Pero usted y yo sabe el Señor el porqué todavía nos tiene aquí. Pero muchas veces no lo estamos disfrutando. Tan solo con eso, amados hermanos, te akuxlejal te ya'bejat ta ora ini te Diose, ja' jun muk'ul bendición. Bayel mach'a way sbak'etal, bayel mach'a chamix bahel ta skaj te chamel te tal ta stojol te balumilale. Pero te ja'at sok te jo'one te Diose yak to ya'belotik oportunidad. Pero te jo'otike ni siquiera ya jpasbebeltik fuerza para que yu'un ya jmulantik te kuxlejaltik te ya'bejotik te Diose. No te estoy diciendo que vayas a disfrutarlo allá afuera, sino que disfrutémoslo delante del Señor, amados hermanos, que disfrutemos cada bendición que el Señor nos está permitiendo en estos tiempos. Por eso, hermanos, pidámosle al Señor. Pidámosle al Señor, amados hermanos, de que nos ayude o que nos haga que se abran nuestros ojos, porque si le pedimos, seguramente nos ha de dar. Y así podríamos disfrutar la vida que el Señor nos está dando al día de hoy. Repito este texto. Pobre te antse, pero la yak' cheb tut cobre tak'in, xchi, ta smajtan te Diose. ¿Cuánto tú le has dado al Señor? Tal vez no es mucho, porque no tengo, soy pobre y te menosprecias. Pero delante del Señor lo que tú estás haciendo, el venir y servirle al Señor, el venir y el ofrendar al Señor, el venir delante del Señor y cantarle, para el Señor es mucho. Para el Señor ve algo grande sobre nosotros que debemos de pedirle al Señor que nos permita ver. En Mateo capítulo 17, verso 27, tey yak ta lajebal ko'tan a, kermanotak. Y si me ayudan los hermanos, la alabanza. Pero para que yu'un ya xjajmaj te jsitike, kermanotak. Bin but'il k'an jk'anbeytik o bin ya xju' ya jpastik, kermanotak, yu'un yakuk xjajm a te asite. Bin ut'il ya xju' ku'untik, kermanotak, te yakuk Dios ya sjambotik te jsitike. ¿Cómo podemos hacer para que el Señor en su misericordia abra nuestros ojos y podamos deleitarnos de esa bendición que tiene preparado? Bin ya xju' ya jpastik, ya kiltik te sjun te Diose, pero ta skuenta yu'un ma ba ya xboholob yo'tanik ta jtojoltik a, bajan ta mar ch'oja ochel te alukbil tak'in, te jkojt chay yak atsak lok'el, jambeya ye te yak ata a jun estatero tak'in, ich'a bahel a'beya cheb k'op o cheb ku'un y cheb awu'un, xchi. Bin ya sk'an ya jpastik para que ya xjajm a te jsitike, kermanotak. Ja' te jichukotik te bit'il ala chay, te k'alal koj bahel te slukubil chay te la sch'oj ochel te jalwaneje, la yak' sba entregar, la yich' lukel lok'el talel a, xchi. Yu'un spisil te bintik sbik'oje la yak' lok'el sok la yich' jambeyel te yeje, xchi. La yich' lok'esbeyel te bin a te ta milel yu'une, bin a te ta uts'inel yu'une. Jich ya sk'an ya jpastik ta sit te Diose, amados hermanos. Jich ya sk'an ya jpastik ta stojol te jtatik Diose. Te yakuk xnojpijotik talel ta stojol te Diose, te ya kak'tik ta lok'esel spisil te bintik yak smakbelotike. Repente, amados hermanos, ay wan mulil, ay wan bintik chopol te la jkatintik, ay wan bintik chopol te tal ta jtojoltik, y ja' ta skuenta te ma ba ya kilbebeltik te yutsilal te bin la ya'botik te Diose. Ay yalbotik xchajol ta sjun te Diose: Vení luego y estemos a cuentas. La', xchi te Kajwaltike. La' jchajpantik y ja' k'op ini, xchi. Y ya yalbotik xchajol ta yan versículo: Teme tsajubenat yu'un te amul te ja' ta skuenta te majkem te asite, la' ta jtojol ya jpokat, xchi te Kajwaltike. Jich me buen sak ya xjilat, jich te bin ut'il te ma jna' ya'el ta tseltal te tumin chije. Sak ya xjilat aunque tsajubenat yu'un a te amule, porque ya xju' ku'un ya jsakubtesat, xchi te Kajwaltike. Te ya nopijel talel ta stojol te Diose, ja' te ya Kajwal, li' ayoni. Ko'tan jam, yakuk xjam te jsite. Pero teme ay bin ya jo'on jpasoj te smaja' ta skuenta te majkem te jsite, li' ayoni Kajwal, xchiukotik. Para que yu'un yakuk xk'ot ta jtojoltik a ja' bendición te yak yalbel te Diose. Jambok jsit, kuxul Dios. Quiero recuperar mi vista, xchiukotik ta stojol te Diose. Quiero recuperar mi vista y aquí estoy, Señor. Kalbetik sok spisil ko'tantik. Y seguramente te Diose, te lom bayel yutsil yo'tan, te lom bayel sk'uxul yo'tan, amados hermanos, ya xbajt spas. Porque ma jichuk yo'tan te bit'il jo'otike. Ma jichuk yo'tan te bin ut'il te ants winike. Ya sk'an ya xjam asit. La' pas akuenta sok te Diose. Jpastik cuenta sok te Diose. Y jich me ya xjam te jsitike, amados hermanos. Jich me ma yak awilix te tute, o aunque tut yilel, pero yak awilbel te muk' te bintik yich'oj te aje. Jich te bit'il ya yil stukel te Kajwaltik, ma ba la staj ta ilel jo'eb ni cheb, ni jo'eb pan ni cheb chay, sino que uts la yil stukel. Ma ba ja' la yilbey te cheb te tut cobre la yak' te antse, sino que muk' yak yilbel stukel te Diose. Pero para que yu'un ya kiltik ejuk te jo'otike, amados hermanos, k'ambeytik me jiche te Diose. K'ambeytik Dios te yak ya'botik jtajtik ta ilel te bintik chajpanbil yu'un te ja'ate. Ta a través ta awil te amamalale, te awiyname, te awal anich'nabe, mayukix stuk wan ya ka'iytik te jo'otik ta skaj te ma sk'anik ya xtal ta stojol te Diose. Pero ta sit te Diose ay to bin te ay a. Ay to bin yek' chajpanbil yu'un Dios ta stojol ta tulutul sok ku'untik. Pero bin ut'il ya jtajtik ta ilel ja' teme k'alal ya xjam te jsitik. K'opontik Dios jiche, amados hermanos, y que el Señor en su misericordia nos ayude a recuperar nuestra vista para poder deleitarnos en estos tiempos tan hermosos que el Señor nos está permitiendo. Si podemos ponernos sobre nuestros pies, si alguien desea, anhela sentir, pasar al altar del Señor para que juntos oremos, recordando lo que dice la palabra, orad unos por otros, lo puede usted hacer con toda confianza. Teme mach'a ya sk'an ya xtal ta stojol te Diose, ya xnojpik talel ta altar yu'un, ya yalbotik te sk'op te Diose, talel k'axel me, xak'opon me abajik Dios, xchi. Teme jich ya stijbat awo'tan te Kajwaltik, k'axan talel, ma xk'exawat. Ba jpisiltik, amados hermanos, ay ya xmajk te jsitike, y ay ma jna'tik bi yu'un te majkem te jsitike, pero te Diose sna'oj stukel. K'axukotik y jk'ambetik perdón te Kajwaltike. Teme ya jk'opontik Dios, teme mach'a ya sk'an ya xk'ax y jmak te jsitik, teme mach'a ya sk'an ya xk'ax, manchuk ya xk'exaw. Y ma muliluk teme ya xk'ax ak'am ta stojol Dios te koltayel, o ya xk'ax ak'ambey te Dios te yak sjambat te asite. Pero teme mayuk, ja' nix ya jk'opontik Dios. Tatik Dios, te ayat ta ach'ulchan, ya jtajtik ta jalel te ach'ulbijil ta ora ini, te yakotik ta ya'iyel te ach'ul k'ope, kuxul Dios. Bayel bendición chajpanbil ta jtojolkotik ta tuhlutuhl awu'un. Pero jo'onkotik ta skaj te bin ut'il majkem jsitkotik yu'un te mulile, majkem jsitkotik yu'un te wokole, ay majkemix jsitkotik yu'un te uts'inele, Kajwal. Pero li' ayotkotik ta atojol ta ora ini yu'un ya jk'ankotik ta skuenta sbijil Kajwal Jesús te yakuk xcha'jam te jsitkotike. K'ejbotik me bael spisil, Kajwal, te bintik skuentahil te ja' majkem te jsitkotik yu'une. Teme ay ta skuenta mulil, kuxul Dios, pasa perdón, ch'aybon ta awo'tankotik a, Kajwal. Teme majkem jsitkotik, Kajwal, ta skaj te mayuk sch'uunel ko'tankotike, ak'bonkotik sch'uunel ko'tankotik, kuxul Dios. Yu'un manchuk ja'uk nax ya kilkotik te tute, sino que k'alal ya kilkotik te bin tute, muk'uk te bin ya jkilkotik tey a te jo'onkotike. Jich te bin ut'il la awil te ja'ate, Kajwal. Melel ta sit te ants winike jo'eb te chaye, jo'eb te pane y cheb te chaye, y cheb te ch'in cobre te la yak' te winike, te antse, ch'in kereme. Pero ta asit te ja'ate, Kajwal, ma ba ja' nax jo'eb, ma ba ja' nax cheb, ma ba ja' nax te bin tute, sino que muk' ta k'oem ta asit te ja'ate, Kajwal. Ay yu'un jiche, Kajwal, ya jk'ankotik ta ora ini, kuxul Cristo Jesús, te yakuk ajamon te jsitkotike, kuxul Dios. Ak'a jna'kotik, ya jtajkotik ta ilel te muk'ul bendición te chajpanbil awu'un ta jtojolkotik como iglesia y como pueblo. Bayel buelta te pukujal la yalbotikix mayuk atuk te ja'ate. Ma xlekubix te awi'name, te amamalale, te awal anich'nabe, ay xchi te pukuje. Pero te asit te ja'ate Kajwal, muk'ul bendición ay to ta stojol te jfamiliakotike. Muk'ul to te bendición te bintik chajpanbil awu'une Kajwal. Ja' yu'un ta ora ini kuxul Dios, ya jk'ankotik jambonkotik te jsitkotike kuxul Cristo Jesús. Ta skuenta te ch'ul Espíritu awu'une Kajwal, jambon te jsitkotike, amado Dios de la gloria. Jambonkotik te jsitkotike ta skuenta awich'ojibal ta muk'. Yakuk jtajbekotik yilel te awutsilale. Yakuk jtajkotik ta mulanel, ta spasel disfrutar te bintik chajpanbil awu'un ta tuhlutul ku'unkotike Kajwal. Ya jpasbatkotik suplicar kuxul Cristo Jesús. Te suplicamos, Padre, que nuestra vista podemos recuperar en estos tiempos, Señor. Vistas espirituales, Padre, para poder, Señor, deleitarnos en las múltiples bendiciones que tú tienes preparado para con cada uno de tu pueblo y tu iglesia, Señor. Y perdónanos, oh Dios amado, si no nos habíamos dado cuenta el que por qué hemos dejado de deleitarnos, el por qué no nos hemos gozado últimamente, Señor. Pero hoy que nos hablaste a través de tu palabra, pedimos y clamamos que esos ojos, Señor, sean abiertos para tu honra, para tu gloria, amado Dios, en el nombre de Jesús. Santo eres Jesús. Santo, santo eres Jesucristo de la gloria. Gloria al Señor. Santo, santo eres Jesús. Tatik Dios, te lom bayel yutsil awo'tan, ya jtajtik xan ta jalel ach'ulbihil. Wokol awal yu'un te tiempo, te oportunidad la awak'botkotik sok te iglesia, ya jnoptik cha'oxp'aluk te ach'ul k'ope. Ak'a me a'tejuk ta jtojolkotik te ak'op te la awalbotkotike kuxul Dios. Ja' wokol ya jk'antik ta atojol jich jtat. Te muk' Dios a, te lom bayel awutsilal, jokinat te amada iglesia awu'un teme ay asujtix bahele. Yan teme ya xjil abeya me xan yip, ach'ujtesbon me te yipe yu'un me manchuk ya xluj a Kajwal. Ja' wokol ya ak'antik ta atojol jich jtat. Te muk' Dios a, te ayat ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Cristo Jesús.